Ruto tano tena! Matiang'i nere tokoimokia igoro buna abagusii, na intwe totenene buna abagusii, tobwate matiang'i. Magega y'okoraria eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ime ya Kenya, nigo oyo okabeire omowaziri bw'oborendi bwa ime Fred Matiang'i aetigia emeremo na koirana ase ense ya Kenya erio gweyakera ekoko ase obochori bore bosio. Gosanga negati y'abamenyi b'ensemo ya Kibera nigo bagokera obokoreri bw'amatiang'i Chingaki arenge ase wisara y'oborendi naboigo chisemi. Kwa majina naitwa Johnson Lusaba. Eh, Matiang'i alifanya kazi mzuri akiwa kwa, alikuwa kwa wizara. Alifanya kazi mzuri akiwa kwa wizara ya elimu, tunampongeza. Korende nigo baenekia komoa okoboko William Ruto ase obochori bore bosio, chingaki baerera obokoreri obuya ase emeremo yaye, anene ase ogokeania amagori y'ebinto ao ao. Uchaguzi ambayo inakuja, mimi kwa mimi upande wangu nitaunga William Ruto mkono. William Ruto amefanya kazi mzuri. William Ruto wakati aliingia kwa uongozi, nchi ilikuwa mahali pabaya. Kwa saizi William Ruto amejaribu, bei ya chakula bei, bei imerudi chini. So kwa sekta ya matatu saizi bei ya mafuta ni 157 from 200 yenye Uhuru alikuwa ametuachia. Kwa hivyo serikali ya William Ruto mimi naunga mkono iendelee. Chingaki echio boigo nigo omoonchoreria o matatu aenekia obokoreri obuya bw'amatiang'i chingaki arenge ase eserekari, ase korende kogania goonchoreria ase eserekari chingaki obogima bogendererete gokong'a. Inche erieta riane onkorokwa Lilian Moraa, ongokora esector ya matatu. Intwe buna abanto ba matatu uchumi yatoitire, nonye engasi teiyo nonye embesa enchiyo, eserekari eye yatoumisire. Ntwaganetie echange yake, torore gose obogima ntosike motwe, matiang'i ngomosira tore ase obomo. Ase eng'encho egasi yatoumi obogima bwatoumisire. Totaete echange ase eng'encho ase emiaka eye yonsi twaberire matatu njana koba buna yabeire round eye. Igo ntotagete echange. Sector chionsi matiang'i aetire aris achongete kere kere serikali. Ase taiyo nonye na education iga aroseti, ase taiyo ataroseti. Igo ntomanyete ng'a gagotenena Kenya naende ngototenenia are atobeke eraini twensi. Nonya nabo nigo baerera buna nigo matiang'i aratware chingaki chinkong'u goetia omorero ase obochori obonene, ekiagera taraira emeri ase chinsemo ao ao. Kwa majina naitwa Fred Morgan Oluoch, mimi ni mkazi wa hapa Kibra. Kimimi kifikira zangu mimi nafikiria sio rahisi kwa Matiang'i kwa sababu Matiang'i lazima atengeneze ground vile Ruto pia alitengeneza ground ndio akaipata. O, Matiang'i kwa masiku mingi amekuwa hajashinda na sisi hapa kwa hapa nchini, amekuwa kule nchi za nje na alirudi juzi. Hatuwezi danganyana kwa hizi muda chache zenye zimebaki tuende election. O, ati Matiang'i anaweza kuwa ametoka tu huko akuja ashinde. Hapo tunadanganyana. Wacha kwanza atengeneze ground, asimame, tumuone ya kwanza, mara ya kwanza tuone ile potential ako nayo, ndio akirudi sasa hiyo miaka ingine nafikiria tutakuwa tumejua uzito alio nayo. Ase ensemo y'abasae ba Gen Z, nigo baenekia obokoreri obuya bw'eserekari ya Ruto na koerera ase obwagare ninki gekogera bagokora okorobekana ase baborigwe koenekia omorembe chingaki chionsi. Mimi kama Gen Z naweza sema hivi, naambia majensi wangu hata kama tunaandamana, huyu mzee tunampenda sana, huyu Ruto. Siku hizi watu wameanza kusema mashemeji, siku hizi tuko mashemeji, tunafaa tukue umoja. Kuandamana wale, wale watu ambao wale watu ambao wanaandamana wana, wanaandamana kuna wale watu ambao wanaandamana kulingana na uchumi, kulingana na vile hali iko na kule, kuna wale ambao wanaenda kuandamana na matanga ya huyu kijana. Na mimi naweza sema aje, huyu kijana ambaye watu wanaenda kuandamana, naambia Gen Z aje, mimi kama Gen Z, Gen Z wakae chini wafanye kazi, waache kufuatana na vitu zenye wawezani nazo, serikali wawezani nayo na ni hiyo tu. Ruto tano tena. Amaya, Ensoko TV.